in Gambegre area. I've put you on speakerphone. There is a sub-center called Chisakre sub-center. Chisakre. Yeah. Okay. There was supposed to be an extension building out here that was sanctioned. For some reason, it was not completed. Okay, okay, I'll find out right away, sir. Yeah, I'll send you the details. Isaac will send the details to you. Sure. And if you can just find out. So I'll just, a lot of people here listening to you. So I'll just, All right, sir. Yeah. All right. Yeah, okay. Okay, thank you. I will find out right away. Yeah, yeah. Thanks, thanks. Okay. Proposal-ko on·an baksa, da·alo dingtangmancha bia angko ia biapko nina, aro ia ramani obostarangko nina, na·simangko grongna, bia angko personally okamaha. Unigimin anga dingtangmancha biko anga mitelna sika. Bang·a an·chingni dal·dalgipa leader-rang donga, indiba anga gimikkode mingatjawaha. An·chingni PWD-ni official-rangba da·alo donga. Da·alo ripengrang, angni na·simangni ia biapona re·baani miksonganide namen simple ong·a. Ia ramako, ia bajaroni Doronggreona, ia via Rengdinggre, Doronggreona, ia ramako tarina, an·chingni, na·simangni dilgipa Pa Polbin ia lekkarangko, document-rangko aro proposal-rangko submit ka·achim. Unigimin ia ramako da·alo tarina an·chingni engineer-rangko aro officer-rangko anga survey ka·na watataha aro watatachim aro bisong re·bae iako survey ka·angaha. Survey ka·ani ja·mano ia proposal-ko State Chief Engineer, PWD Chief Engineer-chi watatahachim aro anga da·si mangmang speaker phone-o na·simang knaenggen. Jerangan English ku·sikko ma·sia, bisong ma·sirikenggen. Bia proposal-ko da·o planning-chi watatjok. Unigimin da·o planning-oni joljol anga iko clear ka·atgen. Aro haida bang·gija sal somoirangni gisepon, salsa salgnini gisepon haida chinga iarangko da·alo sanction ka·eming kamrangko a·bachengatna man·naba donga, tender-rangko ka·na nanggen. Indiba da·alo iako personally angni re·baani miksonganiara, anga an·tangba ia area-ni aro ia particular ramani gimin Polbin sahibonikon bang·bate aro bang·en anga knaha aro biaba ia jedakeba ia ramakode tarina nanggen ine bia namen gisik nange bia kam ka·aha. Unigimin da·alo anga kusi ong·a, bini rakbee kam ka·achi da·alo ia proposal chu·sokenga. Haida on·tisa banoba misunderstanding ong·achimkon, maina saobarangra, saoba engineer-rang haida ino re·bae chingkode amika amika watata ine saobarang janapakon, ua somoio uarangkoba anga declare ka·na sika. Iade chu·gimikan state-ni scheme-sa. Unigimin je engineer-ba re·bae aganachim uarangko na·simang bebe ra·panabe. Ia chu·gimikan state-ni scheme aro iako chinga state-onin chinga da·alo sanction ka·enga. Aro ia ramako chinga state-onin chinga PWD-ni tarie on·gen. Da·sio an·chingni SE-ba na·simangna iako parakatjok. Unigimin iarangko talatna aro iarangko na·simangna namgipa koborrangkoba on·na anga da·alo ia biapona re·baa. Da·alde maming gitaba official, sorry, maming gitaba party-ni program ong·janigimin anga party-ni gimin mamingkoba aganjawa. Anga da·alo Chief Minister ong·e re·baa. Unigimin official kamkosan aganaigen. Unigimin ian angni aganani miksonganide. Aro iko kamrangkoba anga man·a dipet iko ta·raken chinga kamrangko a·bachengatna chinga joton ka·gen. Anga chu·gimikde niangna man·jawaha. Iani ja·man anga a·gitok maharini meeting-ba donga. Mahari meeting-chi anga da·o re·angna nanggen. Manderang seng·engjok. Unigimin changsatai anga Polbin sahibko aro pilak local leadership-ko dingtangmancha ia program-ko organize ka·anina aro na·simang sakantikoba an·tangtangni somoirangko galpile da·alo ia program-ona re·baanina na·simang sakantikon mitele angni agananiko anga inon dontongna kusi ong·a. Pilakkon mitela.